Siklaud tamu pu. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing baliktad mu kaming mitmung lugud, at yadsat me kekami ing makaulung mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la reng sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ring beluan at masabal. Pagkalub mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalub mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban mag-obra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino, Birhen de Lourdes ning Kabetikan, lukluk kayu pu. Iyabe tala king kekatang panalangin kaniting misa ding kapasalamatan a yampang di Mr. and Mrs. Danilo Olaya and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. RB Sarmiento and family, Remio Mercado and family, Roger Arceo and family, Mar Juan and family, Chito Carayon and family, Jesus and Carmelita Duque and family, Renato and Rosalie Lapac and family, Rodelio and Rosemary Rasay and family, Jesus Jr. and Inifa Duque and family, Shirley Duque and family, Cheryl and Abby Angeline Apostol, Romeo Fresado and family, Vilma David and family, Mr. and Mrs. Eli Magtoto, Ella Rose Magtoto, Felipe Pineda and family, Lourdes Carmona and family, Elizabeth Kunz and family, Edmundo Dumandan para king kayang birthday. Mr. and Mrs. Ricardo Capili, Mr. and Mrs. Arnel Terrado, Edison Galasso, Lenny Jenica Galasso. Manalangin tamu naman para king malagwang kapaldanan di Winston A. Chan, Doktora Agnes Salvador, Rene Santos, Mary Blaze Sampang, Baby Pantig, Danilo Macapinlac, Zaira Lorin Hope Matitu, Maria Lourdes Almehasa. Makanyan mu naman, yabe tala king panalangin tamu ding special intention di Janet Terrado, Arner Terrado, Archinel Terrado, Ino Seriano, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Jonathan Luis Pineda, Rudolph Joan Lapena and family, Payasigi and Sabong family, Juanito Payasigi. Yabe tala man pu ding indonors para king bulan ning November: Ella Gomez, Victoria Macapagal, George Dionisio. Para karing kapatad tamung meyangu na bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan di Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Christopher Carreon, Erlinda Juan, Maria Luz Gintu, Patria Antoinette Beltran, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Doroteo Puno Carreon, second death anniversary, Jerry Malcontento, Catalina, Jesus Corazon Payasigi, Teofilo and Pasencia Payasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Emilardo Yalung, Herminia Dairit Delute, Eduardo Dairit, Ruben Dairit, Teresita Smith Mercado, Eliseo Capili Sr., Alejandra Capili, Florencio Capillo Sr., Edita Karaan, at ding sablang malda king purgatoryo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Espiritu Santo, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Atyu tana pu king 33 Domingo ning karaniwan a panaun, at king tutuking Domingo, ya ing tauling Domingo, a nung nukarin pagmasusyan taya ing solemnidad ning Kristong Ari. Sisian tala ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyagas tang miyagnan-agnan ing kapanisian, Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap, a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, paniwalan mi king ding tangka mu para kekami, ing pake ra, kapayapan at e takut. Papanatilian mu keng makabuklat a mata karing tanda ning alang patanat a panyatang nang Jesus a Anak mu. Saupan mu keng alang pagal mitagulaling king kekeng sarili, king panyulung na ning kayarian, busal mi, kapamilatan ning pamanganap mi king tangka mung kapayapan at lugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Propeta Malakias. Daratang na ing aldo, nung kapilan ding taung mapagmatas at marawak, masilab lang kalupa ning ari, nganang sasabi ning Ginung mayupaya. King aldo ita, masilab la, at alang mitagan metung man karela. Dapot ikayung matakut kanaku, ing upaya ning pamagligtas ku, sunlag ya kekayu anti ing aldo, at dinan na kayung kapaldanan ning sala na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu daratang ya ban pamahalan ing yatu agpang king katuliran. Ing Ginu daratang ya ban pamahalan ing yatu agpang king katuliran. Midalit kayung kapurian king Ginu, manigtigan kayung lira, tiupan yo reng trumpeta at tambuli, at kulisak kayung mitmung tula king Ginu a Ari tamu. Ing Ginu daratang ya ban pamahalan ing yatu agpang king katuliran. Malingongo ka, o dayat malat, pati na ing sablang atyu keka. Dalit ka, o yatu, kambe ring manuknangan keka, ikayung sablang kabundukan, miyabe-yabe kayung matulang dalit. Ing Ginu daratang ya ban pamahalan ing yatu agpang king katuliran. King arapan ning Ginu, uling daratang ya, ban yatu keya yang pamahalan, at ukuman ding tau, kambe ning katuliran, at keya lan pamangabiran. Ing Ginu daratang ya ban pamahalan ing yatu agpang king katuliran. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Masalang balu yu king sukat yung pakiapusan ing dapat mi. E kami menatiling alang obra inyang atyu keken. E kami tinanggap nanuman kekayu a e mi beyaran. Aldo't bengi megobra kami, ban e ke maging pabayat kenuman kekayu. Depatan mi iti e uling ala kaming matulid manayang kasaupan kekayu, nune ban dinan da kayung mayap a alimbawa. Inyang kayabe yu ke pa ken, iti ya ing masipit ming penabilin. E ye pakanan ing ninumang e bisang magobra. Abanggit mi iti uling abalitan mi king atin mapilan kekayu a magtamad at alang daraptan nune mu ing makialam king pamibie-bie ra ding aliwa. King lagyu ning Ginung Jesucristo, yuyutus mi at pakisabing mayap kareting tau, king manintunan la sana at mibie-bie lang masalese. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Iyangat yu ring buntuk yu at lawen, ing kaligtasan yu malapit na. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Pisasabian da ring mapilan karela ing sintingan ning templo, ing sintingan a babie da ring marmol at ding pagkalub a inain da ring tau. Inya sinabi nang Jesus, karing akakit yung den, datang ing panaun, metung man alang mitagan a batung makatumpak king kalupa nang batu, mangalasak la ngan king gabun. Ngarang mengutang kang Jesus, Maestro, kapilan malyari iti? At nanu ing palatandanan king pangatupad na niti? Pekibat na, mingat kayu, at e yu paburen ing linlangan na kayu ning ninuman. Uling dakal la ring datang king lagyu ku at sumabing, Aku i Kristo, at ing panaun dinatang na. E kayu pailigalig nung makabalita kayung gera at rebolusyun, kailangan king mapalyari la pa mu reti. Dapot e mangabaldugan king ing kawakasan ning panaun dinatang ne. At ngana pa karela, lusuban ne ning metung a bansa ing kalupa nang bansa, at lumaban ya ing metung a kayarian king kalupa nang kayarian. Mika mangasikan a ayun, danup, at salut karing miyayaliwang lugal. At ating lunto makapangilabut a bage, at mangaragul a tanda a manibat banua. Dapot bayu mapalyari iting sabla, pandakpan da kayu at ligaligan. Idala ra kayu karing sinagoga, ban litisan at ipasukul. King uli ku, iyarap da kayu karing ari at karing gobernador. Iti ya ing maging masanting yung pamikatagun, ban munye patutu tungkul kanaku. Ipanatag yu ing lub yu, e kayu paibalisa isip nung makananu yung ipagdepensa ing kekayung sarili. Uling aku, dinan da kayung kabiasnan at amanu. E na agyung labanan o tutulan ning ninuman karing kekayung kasalang. Agyang ding pengari yu, kapatad, kamag-anak, at kakaluguran, ipanganyaya ra kayu. Ipapate ra la ding mapilan kekayu. Dapot metung man king buak Metung man king buak yu alang mabating. Magpakatatag kayu, uling king kekayung kapibabatan, karin yu kamtan ing kaligtasan. Iti ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. King binasa tamu pung ebanghelyu, i San Lucas, pitipun-tipun no reng kasebian ning Ginu. Makanyan la pu reng talasulat kanita, miyayaliwang sayings, pitungi-tungi da la. At i San Lucas, babanggitan na la, o kapamilatan na ning Ginu, linistan na la deng miyayaliwang sakuna, mga tsurang bage a makapalyari, pamagdusa, gera, o ing mumunang dili, lalawen de ing templu, asneng kasanting. Pero gewa de itang templu nga ita, ing Temple of Jerusalem, 46 years de pung tatalakad Herod the Great. At pepalasak neng Titus, anyang banuang 70. Mengalasak ya ngan ing mangasanting a templu. Ing mitagan mu, pepatagan neng Titus itang pader. Atyu pa ngeni, nung nukarin mamarap la reng Judio neng mangadila. Balamu ing sasabian na ning ebanghelyu, deng anggang masanting a gagawan tamu, tatalakad tamu, mawala la ngan. Kaybat ating datang miyayaliwa, kaku kayu maniwala. Siguru pu balu yu reng televangelist a megsulputan, ne? Balamu makanyan ing datang. Ila ing magpresentang, "Yaku ing Mesias, yaku ing Kristu, yaku ing panwalan yu." Agyaman ngeni, ating makanyan. Kekayu, kanaku kayu mag-subscribe. Facebook, Instagram, TikTok. E pu? Kukuanan da ngan ing atensyon tamu, lalako da ing kekatamung panimanman at direksyon king ustu at king Ginu. Datang la reni king miyayaliwang porma, balamu baligon da katamu, lituan da katamu, agkat da katamu deng miyayaliwang mangakung masalese bie at mas konkreto, realistic kapanwalan. Dening listahan a reni, ken lang paintungulan, malyari la reni, ngana ning Ginu. Ating gera, laban-laban. Anggang ngeni malilyari, laban-laban deng miyayaliwang bansa. E pu, anggang ngeni ongoing ya pu ing Ukraine, Russia, salut. Gera. Ninung magdusa, itamu ngan. Matas ing gasolina, asnang katas ing panyalwan. Pauli na ning ing metung a bansa, buri na sakupan ing metung a bansa. Ini namang kampi keng Ukraine, deng Western countries, ne? Didinan dong suporta ing Ukraine ban kanita alabanan da la, pisagsagan, ne? Ali mu keng bansa, pati pamilya, ating pamisagsagan, o tayu pu lawen. Ustung pera na ing pisasabian, alang mikakapatad. Ustung pibandian ing pisasabian, Kaku ini, pamisagsagan. Deng talatuki na ning Ginu, nanung malyari karela? Panyakpan da kayu. Panganyaya da kayu deng kekayung kamag-anak, pamilya. Litisan da kayu. Usisan da kayu. O reni reng tutunggen na ning ebanghelyo a mapalyaring e masanting. Nanu ing gawan, ustung dinatang la reni o ustung atyu la reni? Ustung dadanasan ta la rening mangasakit a bage o problema king bie tamu. Sabi na ning Ginu, e ko pailinlang. Masakit ita. E kayu pailinlang. Anya pin, ing disposition tamu palagi, nanu ya ing ustu at mali? Nanu ing makakayap at makasira? Ustung kukutang ta la reta, balamu mo kukutang tamu, nanu ya ing kaburian na ning Apung Ginu? Ing kaburian na ning Apung Ginu, itang ustu, itang mayap, makakayap, makasalese. Anya e kayu pailinlang. Kasi ing maglinlang, balamu reng tatanggap kayu pung text, ne? Kunan ye ini, atin kang premyu, o kaya atin kang makanini, bang kanita taya ka keng casino. Aldo-aldo tatanggap ku makanyan. Pangaku, metanggap kang part-time, o ining sweldo mu 8,000 a day. Ne pu, o reng deng maglinlang, ban kanita amuyutan da katamu ketang buri da. E kayu pailinlang, at e kayu agad-agad tutuki karela. Ngana ning Ginu, ustung daratang ini, e kayu tatakut. Masakit ya naman ita. E kayu panlinlang, e kayu naman tatakut. Kalmadu kayu mu. Uling at oyni ing pangaku na ning Ginu. King oras na ning kekatang problema, ning kekatang kasakitan, ngana, e ko migaganaka nung nanung sabian yu. E ko migaganaka nung dakpan da kayu. E ko migaganaka nung lupigan da kayu. Atyu ku. Sopan da kayu. Sopan da kayu. O iti ing pangaku na ning Ginu. Pero atin ya pang sinabi, ustung masakit ing pisasabian, e ko tatakas. O kaya neng ating problema, e yu iwasan. Nune arapan yu. Kasi pamikatagun ya ita, ban kanita maging patutu kayu kanaku, ngana ning Ginu. Masanting ing patutu neng, o maging witness neng piyesta ne pu, neng Pasku, neng Maleldo, masaya. Pero neng ikang daralan kasakitan, neng ikang alang tatanggap at makaintindi keka, maging patutu na ka ning Ginu, masakit gawan. Pero o iti ing panabilin na ning Ginu, ustung daralan tamung kaligaligan. Gawan yeng pamikatagun ita, ban patutu. Maging witness keng nanu? Keng pamaniwala, keng kapanaligan. Kasi ing problema, ing kasakitan, kaligaligan, i-down na katamu e. I-discourage na katamu. Pero ngana ning Ginu, talakad kayu, iti ing pamikatagun. Ban kanita, sabian yung maniwala kayu king Dios. At katataulian ngana ning Ginu tamu, ali ya mu gamitan pamikatagun ing kaligaligan at problema ban patutu king kekatamung paniwalan, nune Magpakatatag kayu uling king kekayung kapibabatan, karin yu kamtan ing kaligtasan. Kapibabatan. Ing patutu, daratang ya ating okasyun, masaya, ampo pang maligalig o maproblema. Pero ing kasalpantayanan, atyu ka babo, atyu ka lalam, mamroblema ka, magtagumpe ka, normal ing kekang routine, ing kasalpantayanan, atyu ya. Mag-survive ya. It endures. Faith endures. Nung e ya faith, nung e ya kasalpantayanan, e ya magluat. Ing tune kasalpantayanan, makakalawat yang makakalawat king Apung Ginu a kakaul kekatamu. E na katamu patugutan kakaulan at antabayanan. At itang kasalpantayanan a ita, ing kasalpantayanan tamu, that endures, a magluat, makakalawat yang makakalawat king Ginung kakaul kekatamu. So, ipanalangin tamu pu kaniting misa deng tema da rening atlung o aduang tauling Domingo tungkul ya keng paintungulan ampo pang kayarianan o kawakasan. Ipanalangin tamung ing dinan na katamu ning Ginung mabie, palaging mulat king atyu ya. Nanu ya man ing gagawan tamu, ngana ning metung a spiritual director mi kanita king seminaryo, finding God in the marketplace. So, anggang mainge, anggang nanung gagawan, ating kamalayan, atyu ya ing Ginu. Kayabe ing Ginu. At nung magkasakit kayu, mas malagwa, atyu ing Indu, ing Indung Birhen, kayabe yang palagi. Itang makanitang kamalayan, yapin ing kasalpantayanan a magluat. Yapin ing kasalpantayanan a constant, pane. Ita pu ing panalangin tamung grasyang ipagkalub na kekatamu ning Apung Ginu kaniting misa. Talakad kayu pu at ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Itamu ngan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Aduan ta king Ginu ing itimawa no ring sablang balayan king eganaganang takut at panganib, at nga tamung manalangin, Ginu, iligtas mu kami. Ulitan taya. Ginu, iligtas mu kami. Ibat karing huwad a propetang milili karing karelang sarili, alipat ning karelang sigasig, lilili da la ring tutuki karela, ipaglualu mu kami, O Ginu. Ginu, iligtas mu kami. Ibat karing gera, pilatan da ring bansa, at king anggang sigalutan, ibat king kabilugan a yatung labanan, at sandatang nuklear, ipaglualu mu kami, O Ginu. Ginu, iligtas mu kami. Ibat karing kalamidad a makamate karing tau, ibat karing ayun, albug, lahar at salut, ipaglualu mu kami, O Ginu. Ginu, iligtas mu kami. Ibat king danup at malnutrisyun, king keyalan dang pansin ding ating labis-labis, ipaglualu mu kami, O Ginu. Ginu, iligtas mu kami. Ibat king pamananggi ming marap karing panganib ning kasalpantayanan, pauli ning takut ming maligalig, ipaglualu mu kami, O Ginu. Ginu, iligtas mu kami. Ibat king keyalan kapanintunan, keyalan palad at hustisya, at e matampang pamakikapagkasundu, ipaglualu mu kami, O Ginu. Ginu, iligtas mu kami. Ginu, pagnasan mu kaming maging malaya, saupan mu kaming dumalan karing tula at kasakitan ning bie, king mitmung kapanaligan keka. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu't kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ing mabilug nang banal a kapulungan. Ginung Dios, deti sanang ain a yayampang mi, pasulungan da ing lugud mi keka, at idala ra kami king bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning keyang krus at pamanyubling mebie, kinabus na kami king kasalanan at kamatayan, inaus na kami king kekang ligaya, a ginawa kekami a metung a lahing pinili, suging saserdosyo, banal a balayan, balen a iniwi. Numan karin papasyag mi ing mayupaya mung dapat, uling inaus mu kami ibat king karalumduman, ban miras king sarili mung makapagmulalang sala. Uli nita, kambe ning sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulos, at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti, iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol, at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. O Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikias me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu paintulat kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ibpa, sumulung ke sana king lugud, kapamilatan ning Eukaristiyang pigmasusyan mi, king kapigaganakan kang Kristo Jesus, a Ginu mi manggaman king alang angga. Amen. Lukluk, siklaud kayu pu. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap, karing karelang panamdaman, kaladua't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu, o Indung kalugud-lugud, panikuanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.